kathile. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Hey bethuna ndiyazi ndinqabile, ndiyathemba uba niyonwabele i-festive season yenu. Nangoku ke ndiyabuya kodwa ke ndibuya neendaba ezingekho mnandi. So izolo ke bethunani kukhona uBishop Julius Muloyi oye waposta ku-TikTok, waposta ke naku-Facebook ethetha ngento yoba kusweleke uMahlalentabeni. uMahlalentabeni ke icaba igama lakhe ke nguFlora, ngulo simazi kwi-reality TV show kaMoja Love ebizwa ngoba ngumndeni, engumamkhulu ke pha kaMaseko. And then saphinda sabona ke kukhona omnye unkosikazi ofikayo kanti wayengenguye umamkhulu, and then waphinda wakhulelwa only to find out that umntana ayingokaMaseko. Idrama eninzi wethu, kodwa ke into ebisandokwenzeka lately, I think about a month ago, ebekhe wavela ke uMahlalentabeni echaza uba uMoja Love uyabaqhatha in terms of imali. So wenza ke lo video yakhe inde apha echaza uba uMoja Love ubatsotsa imali akababhatali kakuhle, and then ke yatrenda, and then ke waphinde senza nezinye ii-videos ke ezi-follow up ebonisa uba kwenzeka ntoni phakathi kwakhe noMoja Love. So uBishop Julius Muloyi ke lo uye wafaka ke nesinye i-screenshot esithi Moja Love pressurized her to delete all videos where she was complaining about them. Nyani ke xa usiya kwipage yakhe ku-TikTok azisekho eza videos. So ke nansi ke le post ku-Facebook esithi uBishop lona, I've just received the sad news that Mahlalentabeni from umndeni Moja Love uthathe ubomi bakhe. And then ke waqhubekeka ke esithi kuye kwafuneka uba atye iChristmas engenakutya ngenxa yoba uMoja Love esithi uyaphapha, njengoba benditshilo ke ba wayenengxaki nendaba yemali noMoja Love. So noba ke kho imali angakhange azifumane ngenxa yale nto ke ba ethetha ku-social media exposing uMoja Love. Waqhubekeka ke uBishop esithi lena ke i-second death related to Moja Love in 2025. Kuthiwa yey ziyasweleka i-cast members zikaMoja Love because kukhona ke noSihle. uSihle I think yena usweleke ngo-2024, and then ke kukhona ke nalo ungumfana, engibani ke nalo ungumfana no brother wakhe nabo bebetshate ke noMaseko. So naye ke ubeswelekile kule minyaka igqithileyo, but ke kuthiwa ke uthathe ubomi bakhe uFlora lo uMahlalentabeni. And then ukhona ke noFezile naye ke owayengomnye wamakhosikazi kaMaseko. So uye waposta noFezile on TikTok esithi rest in peace to uMahlalentabeni. So ndaqonda uba hayi inoba ke inyani lento ngoba ke ngabantu abasondeleyo kuye aba baposta ezi zinto. Ayikavili ke ku-mainstream media ezindaba zikaMahlalentabeni zosweleka kwakhe, but ke sizawubona as usuku luhamba. Andiqondi uba bangaveske babhale okanye benze ipost ngento eserious ngolu hlobo babengaqinisekanga ngayo. Naye uFlora ke shem unabantwana and bancinci noba bancinci abanye. So imbi kakhulu ke lento yehlileyo, kodwa ke sawuphinda sive bazithini ezinye iindaba bethunani. Nkosi kakhulu ngothini bukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.